fortifier ses murailles. Jamais ne m'a quitté le souci bienveillant de ma chère cité de Troie. Elle n'est plus désormais que ruine brûlante, ma ville détruite par l'armée grecque. Piège, ourdi par Pallas Athéna, un cheval, fabriqué par le charpentier Péios, pénétra derrière ses murailles avec sa cargaison de lances dissimulée dans ses flancs. Les lieux saints sont abandonnés, le sang ruisselle sur les autels sacrés. Priam est mort étendu sur les marches du sanctuaire consacré à Zeus. Les Grecs transfèrent sur leurs vaisseaux or et butin enlevés aux Phrygiens. Ils n'espèrent plus que la levée du vent pour se réjouir de revoir enfin, au bout de 10 longues années, leurs femmes et leurs enfants, eux dont le seul but était la conquête de Troie. Et moi, vaincu par celles qui se sont alliées pour détruire Troie, je quitte la superbe Ilion et les hôtels qui y étaient dédiés. Quand une cité se meurt, les dieux ne sont plus honorés et leurs cultes sont abandonnés. Les captifs de guerre en grand nombre gémissent sur les bords du Scamandre, tandis que le sort décide de ceux qui seront leurs maîtres. Soldats d'Arcadie pour les unes, de Thessalie pour les autres, fils de Thésée, seigneur d'Athènes pour certaines. Sceptre de Priam, quand je frappais du talon le rythme qui conduisait vos cœurs en l'honneur de nos dieux. La danse au rythme de mes pas pour l'amour de moi. Chantez et louez Hyménée. Chant de grâce pour ma joie d'épouser. Allez, filles de Troie, revêtez vos somptueux habits de fête. Venez chanter mes noces avec l'époux destiné à mon lit. Évoué! Ta fille de lyre, empêche-la de bondir ainsi jusqu'au vaisseau grec. Ô torche des mariages, comme ta flamme est cruelle aujourd'hui, qui éclaire des noces célébrées sous les sombres auspices des armées grecques. Oh, Cassandre, tu ne tiens pas droit le flambeau. Donne-le-moi, malheureuse égarée, à qui nos malheurs n'ont pas rendu la raison. Porterai et la ruine pour sa maison. Vengeance de mes frères et de mon père. Je n'annoncerai rien des violences qui s'abattront sur moi et d'autres. Le meurtre d'une mère par ses enfants contre elle révoltés. L'anéantissement des Atrides. Et je proclamerai la supériorité de notre destin sur celui des Grecs. Le Dieu a fait de moi sa demeure, certes. Je raisonne maintenant de sang-froid. Cela en payé de victimes innombrables, les amours dérisoires de cette Hélène qui sont ici venus chercher. Agamemnon a sacrifié le plus cher à son cœur. Sa fille bien-aimée, joie de son foyer, au plus haïssable, au bénéfice de son frère, pour les beaux yeux d'une femme qui a quitté son mari de son plein gré, sans rapt ni violence. Quand ils ont succombé sur les bords du Scamandre, ce ne fut pas en défenseur de leur pays et des hautes murailles de leur cité. Ils n'ont pas revu leurs enfants, et leurs épouses ne les ont pas ensevelis. Ils gisent en terre étrangère. Quant à leur foyer, pour ne rien dire d'infâme, c'est en veuve que mouraient leurs épouses. Et leurs parents sans enfants pour leur succéder étaient privés des rituels de deuil. Magnifique bilan de la campagne qu'ils ont menée. Les Troyens, eux, c'est pour leur patrie qu'ils tombaient. Mort glorieuse! Ce sont leurs amis
qui les ramenaient à leur foyer. Et ce sont leurs proches qui, après les soins obligés, les ensevelissaient dans le sol de leur patrie. Et ceux que le combat épargnait connaissaient la joie quotidienne d'être soutenus par leurs femmes et leurs enfants. Hector, dont tu portes le deuil, c'est grâce aux Grecs qu'il a pu faire preuve de la plus grande vaillance. Ce que nul n'ignore aujourd'hui. Et si l'on parle d'Hélène, c'est uniquement parce que Paris l'a mise dans son lit. Ne te lamente donc pas, mère, ni sur ton pays, ni sur mes noces, qui conduiront à leur perte nos pires ennemis. Il n'y a que toi pour trouver ces faits réjouissants. Mais ton avenir risque fort de te démentir. Sera jeté dans les ravins près de ta tombe pour servir de repas aux fauves. Moi, prêtresse d'Apollon. Voyez, Cube, Adieu, diadème. elle s'écroule sans un mot. Mon seul maître bien-aimé. Adieu, parure des transes sacrées. Les fêtes sont finies. Soulevez-la, soutenez-la. Ne la laissez pas ainsi effondrer. Relevez-la. Laissez-moi. Pure encore. Poussez de vent et des dépouilles pour être portée jusqu'à toi. Souverain maître des oracles. Où est le navire de ton chef? Où dois-je prendre place? Pas vite guetter le vent qui gonfle les voiles. En m'emmenant avec vous, c'est une furie que vous embarquez.